Parom nilibini 7 than bang sami bismai disopi non berta thebi ben arjitha. CM Tuliram Ronghang Jai Kathar Phan Debi Ji Pualam Pot Bini APHLC Amaiphu Jai Kathar Pen Pherangke Long Lam Theje Baklang Pon. Bangso Long Jai Kathar Ke Than Pona Teng Pulute Kachadibit Ke Chokche Dibi Doji Pulute Delhi Long Mate Assembly Long Lapen Councilor Long Asonsi Nangji Lasi Lasona Lam Chithan Ji Pulute Discussions Mate Kachinki Kachathan Si Ke Nangji Pusi Pherangke Thengnu Along Chithan Pon. News Text Report B News 7 Lapen Birtang Kon Pen Lang Ponitha. Bapak Presiden Nili Longbang Longbang ini CM Tuliram Ronghang ke hai si nangat toy si alang li bang lo la si alang li ni pandang arju CM Nili pandang challenge lo tik schedule lo puthak lam sedan ni la tolam lo si Nili lam ka sedan dia pancistik lo masistik sema si Nili pandang arju Nili Natsupen, Nili Arnisi, Dongkata Ninge Tanglo Bang Solam. Kipunanya Bang Alapuelo. Six schedule ke Isia Constitution. Lake Jet Kiki Maron. Lake non-elitum Karbiang Long ke elitum adet Birbom Tanglo. Long recap ta Kisia Dongban Kewadai Tanglo. Lake Council Election ka pedo voter list ka selam aron ka selam hai hedet tanglo lapen ke karbi injirmar atum ta aot kahin noakam ta claim dun tanglo lapen kitia tum si la kahin noakam ki claim seta Kitia Tom Fan Kapkiri Penajo Council Tumta Ka arrest dia Fan Lapen Hasti di Pija Fanda High Head Tangla Elitum Council Tumta Itum IMP MLA CMEM Atum Anta Herepik Lo Kitia Tom Fan Elitum Adet Kibir Lo Person Elitum Hereri Dadia Pon Nasi Six schedule alam ke Nili hello ke thanching ke thekhe pe na jok ahok lo thana bang ave te jok ta thekhe la por masi ilitum IMLA ayaga tum MTC atum ta alang litum ta ningelo ke kenko ke six schedule ke langching lu le det nahi chuching tip te det nahi sojing chi te det nahi peri chi chok te det nahi ta urtur Pine up to Heno Sonangi. Kita non ke nilidun Han OP CM tum tanon ke sinila. Six schedule ke langating lule income hi la persona kam kali la. Lage jet ki maron walang litum ta sinila. Mesen lo nilidun APHLC tum a success lo lage. Non CM ta Nelitum Panang challenge file. Late mission alam eton bangke. Muthe Neli master lo pirkhe dangta asatro tumke a student dumke a master pan aman CPO. A master pan ke bang teksera tumke akeng ki ot tikar dom ti. Lapot Neli pan CM Neli kengna order nardom nei bule Neli pugali. Teta ka challenge ko bang amator pan ka challenge pure pirthi ke jok tak claim se agyan ke dua tum an ke claim se sange la challenge le no ke than nang sar ko bang e chogi la ton bang e jok ta ni ge la son ji bo sa ko bang ke hala abut pen ke a student tum ta charli o thek o phi a student tum ta thek nak te plan lo la tu ke akang tu ya degree an Orhin dun tu ada pikir, lasi lason ke student tumta master domain ke than nang sar la lason jibo sa ko bangke than dan nanti dan yang perem jadi sar ko bangke nang pupel sar ko nang kuin tum te ko bangke hala sar bang banda jok ta pupel di pikir lasi non ke nitum fan APHLC tum fan
EM tum nar don nai pulen tum kuali tetan ni tum ke tinia bangke six schedule la pen constitution ke la ke nam ka che danra bang audience tum nang pang nek dum soi na uson adima bang kan alam ni la ili tum nili aframan da pubong no nige entertainment ke ni ning dok dik lai go alam ke than na tetala six schedule or autonomous state alam six schedule alam constitution alam law alam ke lake adjustment ke constitution la pen alam constitution bang lake kachidan nahi ke ha parliament no ti chedani lage la pen lam chedani ke parliament lo kali ke state assembly lo la pen kali ke council lo ti chedani non ne litu ko bangela hello lam kachidan debate to bang ne tumning dokte ke than nang discussion abang eduna discussion ji pulotang te council long conference hall do gedi la tin ne lihala borsing rong para ke hai panta than nun dak conference hall do CMEM MSC tum an hadak do etno la penilitum APHLC tum anta ake hoya tum an ke do etko hada ka je bohong nahi ka je debate nahi ko ali alam le ke than pe me na uti ni li discussion nahi alam ke than nahi lage mission alam lage discussion claim da alam ka debate pura bang na bang nik dum soi ka di hala la si udam o nak lo seta ni than nun lo lage ke long apa je to more use la son ke long apa je tong ko mone tum lang dun from or ritar dep dun ko hang dun yu ko aning arong je pi dun ko la son ke nang nik ne la mang aning dok dik ke long apa je tong ton bang ke entertainment la aning dok dik serious alam constitution jet ki maron alam de je sanji lale kang nik soi la akam lagi do ki mala lahilo ni ki pugang tung la pen rat tung mata la si ninge tu det la tema TM metang mata ratang nu si ninge la pen gar li si borsing rong par ke hai apana nang toy lo la po se ni li borsing rong par ke hai bang hini alang li tung ke bang inur bang photo nang til li dun lo inur bang borsing rong par ke hai bang na arjuk lo lahilo dala alang li tumang nu si ninge chot lang ratang nu ninge je det la si pini ratang nu ninge arni si ninge lo dongka lo deta laku formally abang ninge ya la si non nang li tumang nu abang tolam na khat Sixty-two aku tak pustame debate di discussion pulatang te nang li tum ini rapat ji la pasti nang li discussion abang debate ko bang discussion abang la ke ini rapat tamil lagi mesen alam lagi Sakte la debate polong bang chetong don de la debate ko ini tu mu pen pulo ke che long lo pe tong son munit tum di kali ahok man kali ma di kalang di mu bihu lo te bihu ahu thek long li ken January 13 14 or ni te che long lo pe tong di munit tum hang dun jo ti ani arong ji pidun po ya tu BJP atung ke kupuna ni pan BJP CLC atung ke 60 dolar lang ke adhas tham to ti full bang tham ti de ti ko wa ana hok bang la si hala full bang alang litum discussion long panige na pe thang nang ni litum manta ni litum ke thek nai lo bule ni tum kai ta pu pe ge di muthe alam ke ho flut bang ni li lu ke than ke cheng bang la ni tum APHLC tum sing ke than cheng lo Pherangke six schedule implementation committee ku pen si cheng lo la phike 24 plus organization ku pen si cheng la pen non phike APHLC ku pen si cheng isi ve ta pot lo ke than ge ni dum lo mane 60 dollar puthak than lo stame half truth wa lam se half truth alang litum pula full truth nang pe than na me alang litum ke than hai ne litum ta char li dun thu po